Наташа и Здравко, за Чичо Зуката и неговите деца. Пожелаваме му бързо оздравяване и много дълги години между нас. Сърцата ни са с тебе, Чичо, да те видим силен, жив и здрав. Здравко и Наташа казват, днеска домът да бъде благ. Сарша и егдаите аракел, деше чавен, деше чавен, наштите араке неке даја евала. Здравко, ајде. Благословени. О, како Сузука си Наташа, тај о Здравко се поздрави ненпе. Како се зука са ке гиласа, сърсеше ај егдате аракел. Деше чавен, наштите аракен еке дадес. Кој тут сона дикел, како хајрите на дикел. И палде тут карокер, аврини екте на дикел. Хајри тири арман си пари вакерел. О, Здравко, стај Наташа, Чичо Зука, бързо оздравяване. Амге састо, весто ембахтало. Те чавенца, те унуконца, амен сям туса. Да има мир в къщата и радост в душата. О, Чичо Зука, все благословени.